Aya basi mambo vipi ya episode ya nyuma kuri season ya mbere. Nshimira abantu mwese twabanye muri iyi season. Ni season ya mbere nuko tuyirangije. Filime yacu bayise ngo iki? The Forest. Uwakoze subscribe, uwakoze share, uwakoze comment, mwese turabashimira abo twabanye kuva kuri episode ya mbere kugera aho tuyigejeje ubu. Nicyo gihe ngo dusoze season ya mbere tuzahure dukomeza season ya kabiri. Sibyo? Munyumva cyane ubundi nicyo mbakundira. Hey! Ibyo mutabonye byose mumbwire mbibibutse. Iki nibwo cyazamukaga. Ibi twarabibonye cyari cyoherejwe nande na Sorusoferi. Sorry. Na Sorusoferi niwe wari ucyohereje iki ngiki. Nuko cyazamutse. Muri iri shyamba nacyo cyitwa Soruba cyari cyarazonze abantu. Mwiri shyamba abantu bose barabuze inzira basora mwiri shyamba. Nta na kimwe mutabonye. Iyi episode ya 20 na kangahe? 8 ari nayo ya nyuma. Sibyo? Ikintu uko cyazamutse kiza cyinjira mu ishyamba cyasaze. Cyari cyayagaye. Hey! Cyaje cyasaze. Cyateje akarindi n'akajagara ku bundi mu baginga bari he? Bayiko wapi? Ye! Kirabira. Do. Kiza kuri oda ya boss. Uyu nawe mwishyamba yari yarabuze abana be. Nibwiki cyamwatakaga kikamuhusha. Yahuye n'umugore. Yari yasaze. Uyu n'umugore arakubita. Ajya ku mugore ahondagura. Dumba nawe mwishyamba. Mupenzi ndimo nakumva mombebe. Dumba yararimo hamagara shushu be. Mupenzi my love. Mupenzi we. Warabibonye nibwo twabonaga. Don't touch to my son. Utangwerera ku mwana. Obo yahura nande na Chwanga. Twarababonye hakuno. Cyawe. Bagize gutya basubiranamo yamwimye umwana. Iki ngiki cyaje hakuno ni cya Soruba. Banya kurasa isasu cyaribonye rigenda gace. Ibi twarabibonye. The Forest episode ya 28 ari nayo episode ya nyuma ifunga season ya mbere, kugira ngo n'ubutata azagira umuntu uvuga ngo kandi ngo ntihahiye ngo urabona ngo byagenze gute. Nuko tuyinjiyemo Ibigwi Van Studio. Iyi filimi dutanga credit ku muntu wese washyizeho tushe. Ibigwi Van Mico the Art. Hey! Ni Magenda niwe makeup artist. Ni wateye abakinnyi makeup. Ni Magenda. Fande Oboyo hakuno. Tuse Operation Manager. Magenda inyuma ye. Kumbi inyuma ye do. Hey! Mazembe Kasa mutwe ni set designer niwe wasetinze iki byose. Bintu byose inyuma ye. Ikimbunda cyawe. Nikanga kishishwe n'amaguru. Ibigwi Van Studio niwe afiki edita n'iki byose cyarakurikiye. Turacyari mu ishyamba rimwe rya Adogatwa Alemba. Rya shyamba Odiro producer niwe dukubise soundtrack n'iki byose. Noneho njyewe filime nyarwanda nazishyize ku rundi rwego twirengagije n'izindi nkayo. Ushaka iki kandi noneho Dumba Soruba Films yashema ibiceri byiwe. Mupenzi wamubonye? Ndakeka ari muri iri shyamba ahantu ntazariho. Mupenzi yamushoboye. Cye ntabwo ngutinya. Wigeze umbone ya shushu be my love Mupenzi? Mais Mupenzi c'est ta femme, elle est déjà morte, non? Je l'ai tuée. Mupenzi namwishe. She is not dead. She just disappeared. Umugore wanjye ntago yapfuye nuko yabuze yapfiriye he. Niyo nshuro yanjye njyewe nguhe gasopo n'ikindi gihe. I told you before. Narakubwiye na mbere. Disappeared. I don't know where she is. Have you seen her? Mupenzi yabuze ntago yapfuye ari wabonye. Elle est morte, c'est moi qui te le dis. No, she. Ninjye wamwice, c'est moi qui te le dis. Ninjye wamwishe. Aya. No, what do you want? Aho ubundi wamukinga urashaka iki? Tu rencontres encore dans cette forêt. Je vais te montrer qui suis. Nitwongera guhura mwiri shyamba nzakwica. Toi aussi je vais te Vumvura ibyo uvuga bra. te montrer qui suis-je. Nje nzakwicira. Put your finger in my face. Hako ntukanunga ibyo bitoki byawe. Still here. Ndacyari hano urankora hiki? Qui t'es dans cette forêt? Wavuye mwiri shyamba? Still here. Ndacyari hano ariko
Tu vas quitter dans cette forêt. My Tu vas wife voir. is missing. My wa muginga umugore wanjye yabuze uraho urasamye. thing. Quel Mupenzi? Mupenzi, c'est ça. Mupenzi ninde? Mupenzi yaririmbye iyihe? Mupenzi yaririmbye iyihe ku buryo umunkangisha? Ni episode ya 28. Dore mwadukubise akantu kaka award ko kuzuza 100,000 nshaka. Seso ya kabiri nzayizane duhita tugira kamiri. Twuzuza kamiri. Uyu hakuno uyu nawe ari hano do zimubashye wazimubashye. Uyu nguyu niwe mugore wande uriya musaza niwe wiciye muri iri shyamba na mbere agaruka kuzironda abantu do cyewe siga yakubita n'inkuba zikamwikiriza do ufite ukuntu ashika inkuba cya gitutsi bajya batukana mu kinyarwanda ngo gakubitwe n'inkuba do. Haye nimba yaramukubise sinzi ariko umuntu ngemba mbona ibintu ntazi tu. Ishyamba rimwe iryo tukirimo mwibuke Mupenzi yabuze twasize umugabo abonye inzira imusora mu ishyamba ariko yanga gusiga abana be. Umvaga twenge seka warogeje seka warogeje. Undi filime ni datwara igikombe cya filime ya mbere y'umwaka mu Rwanda. Uzamenye ko batwibye. She is not dead. Ntago yapfuye. Elle est déjà tuée. Ninjye wamwici. Disappeared. She's not dead. Ndakubwiye ngo umugore wanjye ntago yapfuye yabuze. Stop saying that. Quittez dans cette forêt. Bundi urakora iki mwiri cyane? Your forest, I told you several times. Unakubwiye inshuro nyinshi iri shyamba si irye si iryaswo ndakwiyeme. C'est la dernière fois que je te donne l'avertissement. Cyane niyo nshuro ya nyuma ngo haye amahirwe. It was the last time. N'ubushize byari inshuro ya nyuma. Last time. N'ubwabo banjirije warambwiye ngo ni inshuro ya Je nyuma. t'ai quitté dans cette forêt. Je te donne l'avertissement. Cyane nongera kukubona ngo aya mahirwe ya nyuma nzakwica. Elle est déjà morte. Ta femme. Is not dead. Yapfuye ere deja la morte yapfuye n'ubundi nta kintu reka umugore wanjye se yapfuye akigoryiwe. She's not a stop. It's not your forest. Stop. Wa kigoryi iri shyamba si irye si iryaswo ndanakwiyamye n'ubutaha. Hoshi. Quiet. Ziba. Tumba shano urufunga mutwe. Still here. Ndi hano ari kurankora yikize. I'm still here. Ndacyari hano wankora hiki ko nahumwe ku mwuka usigaje. Ah, je te dis que je vais te tuer. Genda kubwe ngo nzakwica. Je te dis que je vais t'attetier. Siko babivuga. Fancy. Mupenzi my love. Mwambebe. Nalingiyo. Uyu hakuno uriya mujinga nzamwica mwirege. Il faudrait que je... Do. Tuwamwica nona. Umujinya umubyimbamo umugabo uri hano n'umugome shaka kwica nta n'ikintu mwapfuye. Umujinya wamubyimbye umubyimba mumutogotamo. Si je rencontre avec ce type, je vais le tuer. Ninongera gura nawe mwiri shyamba nzakwica kandi uzabibona. Komeza imbere. Yikomereza ibye. Hey! Ne filime witonze. Yikomereje ibye turacyari mu ishyamba rimwe. Rebe. Kumbe mu ishyamba do ikimansuro kuva mu gihugu cya Uganda muri kukibona. Yaramansura nibuka byina imbyino ameze nk'uterekera ameze nk'ubyinira ikuzimu do. Iyo aririmbye indirimbo ze do n'utu tudensi tumanuka twerekeza ikuzimu. Abameze nk'umuntu uri gushika, abameze nk'uri guhamagara imbaraga z'abapfuye we z'abakurambere. Babyita kubandwa guterekera abafite icwende. Sorry, ikinyuguri. Mwakibonye icyo bita ikinyuguri? Fite ikinyuguri hano. Kiro gutya zimubashye. Hey! Utubyina babyina do. Turagenda tukamanuka tukerekeza munsi y'ubutaka tukamanukaho mu duhanga iyo hasi. Nyagasani. Hey! Ibyatangiye ari imikino zaje kurangira bibaye birebire. Mwibuke igihe twatangire filime. Iyi niyo episode ya nyuma kuri sezo ya mbere. Tuzagaruka dukora season ya kabiri. Ure filime witonze. Haya. Jano byina bafite ukuna byina karaga iki n'inyumiyo. Abaterekera babyita guterekera no kubandwa no gucuragura byose icyarimwe do. Hey!
cyari mu ishyamba. Shyamba rimwe do uyakijijwe n'amaguru niho boya yari yigize akarakaje. Ha kishijwe n'amaguru, kishijwe n'amaguru za kwitsimba hahandi isi kubana kadomo. Wari wabona isi kubanya kadomo? Cya bindi bajyavuga ngo utaranigwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi, agira ngo ijuru riri hafi, cyapfuyeyo kimucyo kiraminuka. Nyagasani hey cyamucyo kiraminuka, ntago kimubonye hano yari yitsimbye, habuze rimwe ritanga abiri. Mama we haya basi, habuze rimwe ritanga abiri. Karabaye hey rimwe ritanga abiri sinzi, ariko ntambara yabaye intambara mw'iri shyamba. Dumba yiburiye umugore we. Mana yanjye ninjye nanone rega ugarutse nta hantu uzancikira Imana. Hari hashize igihe tutavugana. Dumba aya Imana ni mugenzi we baba baciringa bacata. Umbabarire kuba narabuze musaza. Wewe uri gusenga? Kubera iki uri gusenga mukinga? Tangira kwibona. Iki? No, I don't need you now. Wewe ntago ngukeneye nona. Go away. Genda hoshi. He's not listening. Not listening at all. Nubundi Imana uri gusenga ntago ikumva. Hey! Is he here? Iri hano? No. Mupenzi here? Mupenzi se wari hano? No. Wapi? So why are you praying? None kubera iki uri gusenga? What's the point? Kibazo ki birakugeza tumbano. Any sense? Doesn't make any sense what you say. Ibintu uri kuvuga ariko ko bitumvikana umusa. Go away. Genda toka hoshi. Shitana arakoshya kanaguhururiza. Yatangiye kumwoherezaho ingabo zimuca intege ngo ntasenge. Rebe. Mupenzi is here. I am here. Mupenzi ari hano, nge ndahari. Always. Genda ndakwiyame. Hoshi. Helping you, is he? Nothing is happening. I'm not leaving the forest. Nothing. I'm not leaving the forest. Mupenzi is here somewhere. Why would Mupenzi ari hano ubundi urambaza iki baratongana. I leave? It doesn't make any sense at all. I'm sorry. Sawa nari. Sorry, you shut up. Ziba ariko winshyushya. Ziba. Anyway. God. Mana yanjye. Kiramubangamira nimba ari ikizimu shitani yamwoherereje. Nimba ari shitani waje mu ishusho ya Dumba. Hey! Shitani arakoshya kanaguhururiza. Simuzi Yesu ari mu butayu. Abakatolika baravuga ngo ajyanwa mu ijangwa. Kiri hano. Kigabo kiri hano nicyo cyabiteye ibi byose. Umujinya umugabo aracyafite umujinya, aracyafite ishaza, sinzi ngo ni shida gani, sinzi ngo ni kibazo ki. Sakuza iye zimubashye kira uko yagasakuje. Ha do cyewe naona kuya tena nawe uraje kandi fuata mama yako kule, fuata mama yako kule, fuata mama yako kusimetie. Genda urebe nyoko. Hey, uyu ya nawe yari umwana w'uyu musaza. Nawe yari umwana w'uyu musaza, ubundi uyu musaza niwe zingiro ry'ibibazo byose biri mw'iri shyamba. Niwe zingiro ry'ibibazo byose biri mw'iri shyamba. Sitaki kukuona mu macho yangu. Sitaki singishaka kukubona mu maso yanjye. Toka sanga nyoko. Genda sanga nyoko wakigoryi. Ako papa ko mbabona udashaka gutanga indezo ubundi vipi? Wakwana urwaye ibiki? Papa yihakana umwana. Papa yanze gutanga indezo. Ibibazo byabaye ibibazo. Kirisha kwa saki. Hey! Nyagasani. Haya. Si episode ya nyuma kuri sezo ya mbere. Episode ya 28 ifunga season ya mbere. So where is she then? None ari hehe? Where is your God? Umugore wawe ari hehe Dumba we? Umugore wawe Mupenzi ari? No, you're not right. No, you're not. That is all by yourself. I don't Hakuno. all by yourself. Kiramuvanga ikimuvanga. I'm not shutting up. Ni kwa kundi ubugiye kwisengera shitani ntaburi ibyo akoherereza ngo bize bikuyobye to. Mind my own business. Yamwoherereje double genga we ni kopi. God. Hey!
nimba Dumba ari ibimuri mu mutwe, nimba ari iki mwibukira ishyamba iyo uritinzemo utangira no kuvangirwa ugacangirwa kikarenga umufana bikagucanga. Hey! Stop talking. You're all by yourself. I'm not leaving. Uri hano wenyine, we ntago nkwizera. Somewhere. She is here somewhere. Cyenda bizi mupenzi arahari sinzi ahantu ari ariko arahari hano hantu arahari. Okay. Should be going, it is you. You're negative. Nimba ari umuntu ukeneye kugenda ni wowe genda, we ntago uhari. Genda. No, you're not good company. Nyamara njye nagufasha, ntacyo wamfasha, ntacyo ngusabye, nta bufasha bwe nshaka, ndakwiyamye. Ntago nshaka gukomeza kunca intege, uzi n'ikindi ndigendeye. Why would you go away? Ugiye Yesu Musa, ugiye? Finished. Ko tutarasoza ikiganiro twagiranaga. Ya muginga, genda turebe icyo bizakumarira. Dumba caho. Hey! Turacyari mu ishyamba. Ishyamba rimwe. Ishyamba kuryinjiramo yabyoroshye ariko kurisohokamo bisaba indi mibare. Toka kure we takufamu boy. Toka kure we. Akwabwiye ko mbona. Warimanye ndeze ubundi ufite icyo kibazo musaza. Hey! Angari. Rebano. Toka kure we. Genda hoshi genda seke. Genda cyugiye. N'umusaza atinya nyine genda hoshi. Toka wowe. Kirasakuza inkuba zirakubita. Inkuba zirakubita. Ye! Uje gukora icyano. Uje gukora icyano. Uje gukora icyano. Do. Mama yacyohereje. Mama yacyohereje cyanga kugenda biranga. Genda ariko giye wakapfa we genda tu. Do. Inkuba zakubita kikiyongera imbaraga. Kigasarira rimwe. Kigasarira rimwe. Yagasani. Hey! Ciao. Cyaciyeho. Mzee yarumiwe. Niwe wabyiremeye. Niwe wabizanye byose ajya kwica umugore we agasigarana n'umwana we bakabyarana. Uwo mwana we akamwica na wa wundi babyaye akamwica n'umuhungu akamwica. Ni igitambo yahaye iri shyamba ngo ntago azigera asaza. Urebe filime witonze. Hey! Haya. Kumbe hakuno. Dore wa wundi waje yigize watanje. Zaninja. Ya masadunda yaje yigize yatanje mu ishyamba. Yavuye yabira. Ndapfuye. Barabaye. Mama we. Sakuza bitanga iki? Mu ishyamba uraza wasamye ubyineka ahora na Dumba. Ako tuza wiyagara wisara. Yes, of course. Dumba ubundi niwe muntu uri karume mwiri shyamba. Of course. What's going on? Uramfasha yenda gufasha tuza. Kibazo ki? Nshaka gutaha. You want to go home? Who doesn't? Ninde se udashaka gutaha? But you be safe. You're not alone. Humura ntabwo uri wenyine. I'm here. Yes. Sibyo ntabwo uri wenyine. Sibyo. And God is with us. Don't worry. He's here. We wigira ikibazo. You're not alone. Ntabwo uri wenyine. You want to pray? Shaka gusenga. Oh, dear God. Dumba aramusengera mana yanjye. I'm so happy we connected again. Nshimishijwe no kuba mpuye n'uyu mukobwa nako kuba nongeye guhura nawe mana. Please look after this young woman. Ndakwinginze ureberere uyu mwana w'umukobwa. Support as well to come home safely. Ndetse umufasha agere imuhira amahoro. Thank you, God. Urakoze mana. Amen. Okay. Yaramusengera. Remember that. Yes now. Umva. Kurikira iyi nzira, sibyo? Then you go this way. Can you see? We komeza iyi nzira. Just keep going. We nugera imbere bikagucanga nanjye byarancanze ubwo biraba bigucangiye aho. Yes. Turaba twicanga canze biducanganye. Bye urabeho. Dumba nimba zinzira isoka mwiri shyamba hora arangira abantu ngo ca hano ngo komeza genda. Dumba yikomereza imbere umukobwa kujyana kizwa n'amaguru bya bindi bavuga ngo yabangira ingata. Thank you. Urakoze. Good. Koze man. Bye ngona kuku. Undi Dumba najya shira do. Ahita yitera ka bye ngona gugu. Do. Thank you. Urakoze mana. It was good. Biriya byari sawa pe. Umva karirimbo. Bye ngona kuku. Amwumvishije Dumba bye ngona gugu. Dumba caho yiburiye umugore we mupenzi nimba yajyanywe na Nyamurigita.
nimba yajyanwe n'iki ari kwishakira umugore we yiterera n'akadensi ka bye bye ngona gugugugu. Hey kumbe do ye Bwana yangu uko wapi? Njoo. Mwana wanje uri ngwino hano ariko ngwino gire kuya ngwino ngubwire tu kuri nawe mwibuke ni umuzimu. Uko wapi? Shika hamagara. Umvaga twenge aseka nka mverope icitse we. Njoo. Aseka nk'impyisi. Mugabo vayo hano. My husband. Shushu be my love Shelina ngaye. Jangu hano ni kuwarire. Kinagire. Bwana yangu njoo. Kuya. Mwana wanje kwino. Nakutaka hapa wewe. Vayo hano. Wangu. Mugabo. Sasa nataka kukuambia hivi. Hari ibintu nashaka kukubwira Shushu be. Kasani. Hey. Do. Abari kuruka amaraso buri gihe do. Ikiremve. Njoo nikupeleke. Twende. Ngwino tugende njye kukwereka. Kuya sasa hivi Ngwino tugende njye kukwereka. Ozi isafuriya ya plastiki. Urayizi? Urashaka iki ubundi wowe urashaka iki? J'avais-toi. Genda shaka Jovetwa ndashaka wowe. Uranshakamo iki? Qu'est-ce que tu fais là? Urakora iki hano ubundi wowe? Wendi kukubaza icyo waje gukora ugatangira kumbaza njye icyo naje gukora nta n'isoni nta n'urusoni. Hey. Cyari mu ishyamba rimwe kumbi barakwereka do Sankara umwe uhora yambaye imbindo do Sankara mu ishyamba uri mazenguruka. Hey mazenguruka uyu nguyu ahora kata mu ishyamba yimba akora mike ariko menya ashinzwe irondo ry'umwuga mw'iri shyamba. Umenya ashinzwe irondo ry'umwuga mw'iri shyamba ufite ikintu kigishoka. Hey Va rester au cimetière, tu es déjà mort. Nubundi wewe warapfuye subira iyo wavuye ujye kuruhukira mu mahoro. Cimetière. Je narakwici. Ici. Nakwambia hivi, sitakuacha leo. Regarde-moi cette. Ndeba ibyo ndeba. Let's go. Regarde-moi. Fatiwe hano. Let us go. Moi je vais te. Ako aje tukagenda Shushu be. Nataka tuende pamoja. Ndashaka nje nawe tujyane mayiravu. Ravovu mayirayifu na nyuma y'ubu buzima. Barahiye kubana kugeza nyuma y'urupfu. Do. Tu es déjà mort. Nubundi warapfuye tu es déjà mort. Qu'est-ce que tu veux ici? Urashaka iki hano? Toi tu es déjà mort. Ko nubundi wapfuye ko nakwishe. Ici. Non, moi je vais. Non. Non, va rester au cimetière. Genda uruhukire mu mahoro. Rester au cimetière toi. Genda uruhuke mu mahoro. Au cimetière. Cyawe tangira kumuvuza inkamba z'amabuye. Babyita inkamba z'amabuye. Do that. Let us go together in the hell. Waje nge nawe tukajyana ikuzimu. Do. Cette femme. Ino tujyana ikuzimu nge nawe umugabo yarikanze. Je vais te montrer. Mimi nachoka kuishi mie pike. Va rester au Genda na do. Tu es déjà morte. Tu ne peux Nubundi pas warapfuye. venir à ce corps ici. Twende. Non. Vayo tugenda ariko reka. Jyana hehe nawe. Pourquoi? Umugore yaje kwishakira umugabo menya abajama bikuzimu nta kanyabugabo bagira. Avec moi. Menya badatwika Shushu be ni wewe wanje. Abagarukira ijuru hazi. Ngwino tugenda. Umvaga twenge. Twende. Tugenda ariko. Moi je vais te marier. Ngwino tugende none areka nze nkurangize. Cyabwe kivuga ngaza murangize umugore arabura. Umusaza arikanga. Ha. Napotea. Cyehe Yuko daimoni. arabuze uyu ni dayimoni uyu. Uko dayimoni huyu. Umugabakizwa n'amaguru. Umugabakizwa n'amaguru. Yabonye ibiri mw'iri shyamba. Ntago bisanzwe. Bikomeje kuba gaterera nzamba ka nyina wa nzamba na mukuru wa nzamba. Hey! Do. Uyu nawe ntumwe waje ahetse ibikapu mu ishyamba byamucanze cyarenze umufana inyuma ye. Mama!
mama we nyuma ye ntago ari kureba ariko cyari kirahari hey kirano kiramwegura gita gikaraga poko hey mwe gita gicaho gita kibura mama we hey gita kibura rebe filime witonze kumbuye nawe hano guterekera amuturuka inyuma aramuzenguruka ni Shelina ngaye love of her life rebe hey to mudayimoni uri hano ukora n'agasiporo buri muri yoga mu tuntu tw'utuyoga apana amayoga yoga ya siporo niyo mba ndi kuvuga to hey ngariye kinacyo reba iki nacyo angariye iki nacyo to gasani uze yarumirwa yaramwishakiye azamwicira n'ubundi niwe uzamwicira rebe kize gutya ko musaza biramucanga hivi ni vitu gani kweli niko rebe wewe uri kufanya nini hapa uri gukora iki hano nini hapa we gukora iki hano Sinikwambia urudie kwenye ulikuwa. Rudia kaburini njoo kwenye nyuma. Sakuza bitanga iki hakuno? No! Reka ndakwiyamye ngwino tugende my love ni wowe ntegereje. Leave here without killing everybody here! Kiye ngomba kwica buri muntu wese uri mwiri shyamba. Ndio kwenye ulikuwa. Utabari. Hey! Musaza yamanitse agatice kukamanura byamusabye guhaguruka. Bino yatangiye azi ngo ni imikino do bikomeje kugorana. Ebe. I still have a task here! Ndacyafite akazi hano uri kunyohereza hehe ariko? Urudie kwenye ulikuwa. No! Ninakupatia saa moja urudie kwenye. Gusa nguhaye isaha imwe. Isaha imwe uvuye mwiri shyamba. Reka iri shyamba ndacyarifitemo akazi. Hey! Nitakuchoma, utaona habari yako. Je nawe ndakwica ndakubaga buretse uraza kubibona. Kwenye moto. Ndagucoma ndagushyira no ku cyokezo. Kwenye moto. Sukuzano umugore ni umugore w'uyu musaza ariko umusaza niwe wamwiciye bikomeje kugorana. Mwiri shyamba intambara ziracyari intambara. Hey! Angalia. Buretse sha. Patia saa moja. Cyangwa isaha imwe yonyine uyu musaza nimbiri shyamba rirye. Kwa isaha imwe yonyine. Kuri bitubona ibintu byose ukuntu biri bugende. Shaho. Musaza yakomeje urugendo. Filime witonze do. Hey! Ukuntu ajagira gutya gashika hano uzakaburira mu myotsi. Do. Hey! Arabura. Nyagasani. Kwereka hakuno. Wa mumanzi uzi kuva mu gihugu cy'abaturanyi do. Yiyicariye hakuno nawe ari kumedita ibye. Hano buri muntu aba ari kumedita ibye. Sankaravayo twaramubonye ahora yirukanka mwiri shyamba. Urayiruka mwiri shyamba kujya hano. Sanga umugore hano. Do. Nawaza kubyina hano. Imbyino. Umva ikirimi. Yewe. Simubashye. Yambaye urubindo. Babyita imbindo ari. Yewe. Sakuza hakuno. Turacyari mu ishyamba. Ibuka ni episode ya nyuma. Kuri sezo yacu sezo ya mbere. The Forest. Tuzongera guhura mu kwa 10 mbahereza sezo yayo ya kabiri. Hii ni saha ya kurudi nyumbani. Kini cyagiye ngo dusubire muhira. Simama. Uranyumva? Haguruka. Simama, haguruka ariko. Haguruka dusubire kuzimu. Niyo sango dusubire muhira. Simama ju. Kize gutya. Genda mfite n'akantu k'akadense.
twa tudense twabo do chewe sinzi Sinyano byini byina kombe barakwereka nawe oboyo hakuno ko yakageze hano tu ha abona wa mugore we Hey. yewe She's with the brats. kwikumbo nuriya mugore yuzuye amaraso cyatazi ni umudayimoni cyatazi ni umuzimu tu wewe I just want to talk to you. cha tuvugane Listen to me. nyumva witonze Hey. we yewe shugunyana uriyo menya ari kwimeditira ibye angariya hapa ndeba ariko manika n'imbunda mwereke ko nta kabi kamugenza icyatazi tu yewe Hey. vaga twenge Calm down, okay? tuza ariko tuza mugore tuza I want to talk to you. Okay? nshaka tuvugane nge nawe uranyumva Who are you? You don't care who am I, okay? I just want to talk to you. urinde ntago ubyitayeho nge nshaka tuvugane ubundi we byihorere Just listen to me. I just want to know what's your mission in this forest. I mean your nshaka kumenya ubundi wazanywe n'iki mw'iri shyamba purpose. Do you want to know my mission? nshaka kumenya misi yanzanye mw'iri shyamba yego I just want to know. vaga twenge Look at my eyes. ndeba ariko mu maso I'm evil. Yes, okay? Then what's your mission? I came here to take all souls. naje mw'iri shyamba gutwara ubugingo bwose Horse? Yes, of course. ubugingo yego Oh, of what? All you and ubugingo bwanditse other people are in this forest. ubugingo bwanyu mwese muri mw'iri shyamba My soul. n'ubwanjye burimo I will kill you. ndanakwica ahubwo Go. ntabwo uri bunyice ndakwica Go. I just want you to quiet. Leave Okay. here. Okay. Calm down. Let's have a deal, okay? reka twumvikane tuze wiyagara sibyo Which one? I don't have a deal with you. No. Why not? Just njye ntabwo nagirana diri nawe kubera iki tutayigirana listen to me. nyumva witonze Okay, you know what? uzi n'ikindi Kill you. njye ndakwica Give me everything you want. mbwira ibyo ushaka byose Give it to you. ndabiguha And I will see you all of these forests. Do you want to die? shaka gupfa I just want to know that. I'll kill. No, you can't. You can't kill me. ushaka gupfa ndakwica humura Go. genda mva imbere Leave. genda ariko I want you. Leave. nshaka nkubona ugenda do umusore nawe yanze kugenda yamenya aho gutabarwa kwe kuzava buri kuri mu mizimu Many years ago. I don't care what a shit. I don't care. imyaka myinshi yashize ntabwo nitaye ku bugoryi ugiye I kumbwira don't care if you are madam, if you are evil. I don't nimba uri umugore nimba uri sekibi ibyo ntabwo care mbyitayeho for sure. uranyumva vuga twenge zimubashye bwira ushaka iki nkiguhe ugenda bwira ariko I never died. njye ntago njya mpfa I died a long, napfuye kera cyane si kigali we died a long time ago. njye napfuye kera cyane hashize I don't care. ntabwo ibyo byitayeho If you have died, okay? nimba warapfuye cyangwa utarapfuye simbyitayeho Where? Leave. genda ariko musore mva imbere I need to leave. nshaka ugende wapi I'm gonna leave. Do you want to die? none se ushaka gupfa arabura umusore arikanga karabaye ha ibyo yakinaga nabyo ntabyo azi aramubura iyi umusore nawe amaze kuba ikiheba amaze guhura n'ibintu biteye ubwoba mw'iri shyamba biramucanga ariko ikibazo cye genze bite mana yanjye What the fuck is going on in this forest? ubundi muri iri shyamba biri kugenda bite okay kanikomereze ntaribi reba filime witonze kumbe hano uyu
yuko yakagarutse mu ishyamba. Mwana wanjye, mwana wanjye, mwana wanjye. Do. Hey! Kirano. Abona amaraso ku ibuye. Abona amaraso ku ibuye biramucanga. Iyi. Aya ni amaraso y'umuntu. Hey, mwana wanjye bamwishe. Mwana wanjye bamwishe. Kirano. Abona handi hari ikiganza cyacu gikorakora. Gore wanjye ari he? Mwana wanjye wari he? Biramucanga. Hey! Oh my God. Mwana yanjye. Kuna mtu hapa. Hello. Nta muntu uri hano. Yemwe. Genda sakuza kurikira amaraso. Mtu. Ni umuntu. Aya maraso ni ay'umuntu. Biramucanga. Yewe. Genda sakuza bitanga iki? Sinzi ariko turacyari mu ishyamba rimwe. Turacyari mu ishyamba rimwe. Hey! Bamemuua. Mwana wanjye bamwishe. Umwana wanjye bamwishe. Gasani. Hey! Kamata hapa. Umuntu wagiye akorakora hano ubundi we. Umuntu wagiye akorakora hano kujya hano. Cyewe rikanga. Cyano. Bameua mtu. Bishe umuntu. Hapa. Hano bishe umuntu we. Kandi nacyo kishe umuntu. Ewe. Jabona amaraso. Kurikira ikiremve cy'amaraso. Kurikira ikiremve cy'amaraso. Do. Hey! Ibuke twabonye cya kinyamaswa ngo ni soroba gikunje umuntu. Isura kirayimena. Isura kigira imyazo kujyano. Kugerano ko yagakurikiye amaraso yabonye akana ke hakuno. Mama we. Yabonye akana ke hakuno. Uko muzima. Cyari muzima mwana wanjye. Uracyari muzima. Bonye akana ke hakuno. Byishimo biramurenga nawe ari wowe. Nawe ari wowe urabyumva ukuntu byagenda. Gasani. Mwana wanjye. Mwana wanjye hakuno. Mtoto wangu. Mwana wanjye. Byishimo byaramurenze. Twende kunyumba. Sitaongeza kukuacha. Tabakia na weye. Nje nawe reka nkujyane mu rugo mwana wanjye. Reka ngucyure muhira. Nimba kibuka inzira yamuzanye mwiri shyamba. Nimba atakibuka nabyo simbizi. Kupata mtoto wangu. Twende nyumbani. Rebe. Tugende tujye muhira mwana wanjye. Tujye muhira tugende. Twende. Hey. Shaho. Acyuye umwana. Acyuye umwana. Rebe filime witonze. Gake gake bucece mu gace. Kuya hapa kuya niko na kuchunga hapa. Ngwinane rega ndi kukureba. Wone kwa jinsi tako. Muzehe hano. Muzehe do. Uko wapi? Ako uri hehe? Kuya basi niko nasikia kakitu kama. Ngwinane rega ndi kukumva ko ari ikintu kiri hano ngwino. Vayi byuvayo. Pari naza tengisi. Pari naza tengisi. Zeni bari wamagara nde madama vayo. Madama vayo. Sinjye ahamagaraga. My love. Utarudia kuri. Utarudia kuri. Sanye ibintu by'imiti hano. Tangira gutera hano. Tangira gutera umugore we. Fungia kuri. Umugore arazezengera. Umugore arazezengera do. Ikwambia Umugore arazezengera. Muzehe. Muzehe umenye bwa burozi bwe bukora we. ubakie kule hapo. Chewe. Yako tena hapo. Umugore arazezengera. Mimi nakufungia. Sindi kufunga pale. Hey! Umugore arazangahara. Umugore arazangahara. Muzehe yamubwiye ati ngo uhaye isaha imwe ube wavuye mwiri shyamba bitari ibyo. Naza kukwikuriramo ku nabi. Do. Suriwana basi. Hey! Muzehe afata agashoka. Fata agashoka yamutaye aho. Gusa umugore asize yazangahaye. Yasezengeye arabura. Hey! Rongeye arabura. Umugore ufite ukuntu agenda. Nimba ajyanwa na Nyamurigita. Nimba ajyanwa n'urwajyanye. Do. Cyawe! Mwishyamba kumbe byakomeye hakuno! Ejejejeje! Gwe! Mwishyamba byakomeye! Mwishyamba byakomeye! Hey! Intambara zabaye intambara. Uyu nguyu ari gukizwa n'amaguru inyuma y'ikimuri bubi! Kimuri bubi! Nawe afite imbunda ngo yabitse ariko icyamukurikiye
cyamukurikiye gifite ikintu cyitwa umuvuduko kirakurikirana apfuye kujya hano kizamuka hejuru turahurira imbere nimba ukomeje turahurira imbere kihagera umurara araminutse umurara avuyemo amagari yaterewe hejuru umurumwa samaye kirakurikira do kigeze hano kirakwepa turahurira imbere tuze guhuriza imbere gahunda hari ubundi ni uguhuriza imbere mu bintu byose nyagasani rebe hakuno mu myobo ya hano abangaba ngo basubiye mu rugo aba baratashye uyu ni ikinyuguri cyiwe nimba ari ikinyuguri nimba ari icwende umva agatwenge gaca hejuru y'agahinda ariko abanyarwanda shawuriya muri babi ngo ni agatwenge gaca hejuru y'agahinda yavuyeho batahe yaraye ku marembo y'ijuru n'ikindi tuvemo bahita bavamo bigishyushye abo bamanutse batyo bo nuko bagiye haya ko bakagiye kumbe hakuno kanano rebe kana muzedo ukabonye akana kamwe Muze yabonye akana kamwe ko yakabonye gusa tubonye mu ishyamba ndani y'amashamba dans les forêts il y a un autre enfant harimo akandi kana mwibuke umugabo yari afite abana babiri b'impanga yaracotse do igihe bamaze mu ishyamba imyenda yamucikiyeho inkweto zarashaje uzi icyo bita gucoka ari hano reba hano ubonye akandi kana kana ke yarakabonye mwana wanjye mwana wanjye abana be yarababonye bose nyuma y'igihe kinini abana yarababonye usurubeti baje bambaye do mama wako iko wapi mama wawe ari he mama wako iko wapi mama wawe ari he mwana wanjye mama w'abana yaramubonye yarababonye abana ariko mama w'abana ntago ari kumubona kise gutyo bantu bw'ababonye umugore anamutaye ntaribi mada umemwacha wapi sema mtoto wangu mama bwira mwana wanje mama wanjye ari hehe byishimo byaramurenze byishimo byaramurenze sasa ubukesi isigaye ni arabona inzira imusohora mw'iri shyamba mke wangu shushu pe my love mke wangu muko wapi tuendelee nyumbani kunyumba kweli amenikumbuka mke wake it's been a long time yarabakumbuye hari hashize igihe kinini kuva bakwinjira mw'iri shyamba nimba mubyibuka ini episode ya kangahe episode ya 28 ari nayo ifunga sezo yacu ya mbere tuzongera gura dukora sezo ya kabiri y'iyi filime bahise The Forest rebe kumbe Dumba Majima nigga man give me a sign you're there wampaye ikimenyetso kuhari byibura God man give me a sign wampaye ikimenyetso koko show me that you're here basunyereke kuri hano man give me a sign God please man ndakwinginze inkuba zirakubita ndapfuye okay byubu ntibigikinishwa Dumba ndapfuye umva ko nigenje right okay calm down sawa tuza wamane tuza ariko nawe nagukinishaga maniga right sawa okay sawa man sawa I heard you thank you nakumvishe urakoze thank you urakoze thank you oh my goodness mana yanjye
I feel much better. noneho ndumva meze neza. Enough. I feel much better. I believe you. I believe you. Thank you. Noneho ndakwizeye man, urakoze pe, urakoze. You're back. You're back. I'm gonna look for Mupenzi. Kize gutya. Mupenzi. Mupenzi we! Mupenzi! Yari amaze iminsi afitanye bifu n'Imana, bicaye barazisolvinga kivandimwe. Dumburi hano ubundi nagasanzwe, bicara avuga ati man, hari hashize myinshi tudahuza. Ariko noneho reka duhuze basi. Kize gutya. Hakuno. Cyari mu ishyamba. Kumbe mu ishyamba hari umuraro uri gukwepa icyamukurikiye do. Hey! Zakuno yitsimbamo hano. Ngo ni wa wundi utembereza abantu mu iri shyamba niwe tour guide w'inaha. Hey! Utembereza ibiki kandi igihe uzatembereza ibigutembereza. Mwamwigira ibiki? Zamura gasura! Kukazamura kikakasa. Hey! Tu! Kuyakazamuye agasura! Hejuru ye. Vayo hano. Vayo. Cyaramwifatiye kimuniga n'imfuro. Tu! Ni kinini shawo! Ni kijana kinini! Cyaramwifatiye kiramuterura! Ewe! Ayiwe! Kimukanda isura kirayimena. Du! Tero wa nyuma. Ewe! Isura cyamumennye agahanga tayari. Uwo ntiyarenzaho. Haya. Kuza wibaraguza mu ishyamba ntago bitwika. Hey! Rebe. Kize gutya. Cyari mwisha Osimarito. Do mama. Mama. This way. Nzira bambwiye ko ari iyi ngiyi. This way, mommy. Cyangwa bambwiye ko inzira ari iyi. Mama. Do. Cyawe! Nyuma ye. Mommy. Cyawe! Mama! Kirabira! Kirakwepa kitarajya kure. Ibyo bya mama siwe wakuzanye mu iri shyamba. Areka nje nawe twihetere. Hey! Yagasani. Mommy. Mama! Mami! Mami! Cyawe! Kimuniga n'ifuro. Kimuniga n'ifuro. Mami! Ibyo se wabikangisha. Kimuniga n'ifuro hano. Du! Kimujwikiriza niko sinzi n'iki byose. Kijugunya inzererezaho. Nimba adapfuye. Sinzi. Iri shyamba nta muntu ujya uryinjiramo ngo arisohokemo. Kuryinjiramo yabyoroshye ariko kurisohokamo sanara kesi. Ibindi bintu bigoye. Hey! Do. Yitoraguriye utwana twe nako yasubiranye abana be nta nubwo yabatoraguye. Byishimo byamurenze. Birimo biramusya do. Mtoto wangu. Bana banje. Penda sana. Bakunda cyane. Penda sana watoto wangu. Ndabakunda cyane bana banje. Nukuri. Twende. Tugende. Tujye muhira dutahe. Nimba yibuka inzira yamugaruye mu iri shyamba. Kujya hano. Bana. Ewe. Biramucanga. Hey! Kirano. Imbere ye. To. Dore icyo bahuye. Karabaye. Si ubwa mbere bahura. Kirasama ariko sinzi. Kirasama kirasara kirayagara. Tu. Kivayo. Ha! Umugabo arakwepa kizwa n'amaguru, kibuno amaguru n'utwana.
n'utwana sinzi ariko sinzi ko yabasha kwirukanga gisiga cikiye abana. Sinzi ko yabasha kwirukanga gisiga cikiye abana. Hey! Nyagasani. Mugabo ko yakirukanse. Ko yakirukanse. To. Kijano kirineneka. Kirineneka ariko sinzi. Mugabo ariruka uko cyaka mwirukankanye. Sinzi ariko. Sinzi. Hey! Kujano kikandagiye mu muhanda kirabana. Mugabo yasohokanye abana mu ishyamba. Gukandagira mu muhanda kirashya. Kirashya nacyo ntago cyemere kurenga iri shyamba. Nyagasani. Hey! Gisubira inyuma. Umugabo asohokanye utwana twe tubiri tw'imanga. Mwibuke yinjiye mu ishyamba acemo igihe kinini. Abana yarabasohokanye bagerana mu muhanda. Mama we! Mke wangu. Mugore wanje. Mke wangu. Umugore wanje agomba kujya kumuzana. Watoto wangu. Bana ba. Kwani mwache. Ndarudia kumutafuta. Mwihangane nako nzagaruka kumutora mama wanyu. Bana ba. Dutahe. Mugabo. Rukanza cyici utwana twe tubiri. Nuko yavuye mu ishyamba. Twarebaga filime yitwa The Forest, yari season ya mbere. Tuzongera kureba sezo ya kabiri ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10. Nibwo tuzakomeza sezo yayo ya kabiri. Gusa byibura dusize umugabo asohokanye abana be mu ishyamba. Nyuma y'igihe kinini, nyuma y'iminsi myinshi yasohotse mu ishyamba. Tunabashimira buri muntu wese twabanye kuva twatangiriye filime kugera tuyirangije. Uwakoze subscribe, uwakoze share, uwakoze comment, buri support yose washyizeho turagushimira. Nge nitwaga Gaheza kuva kuri episode ya mbere kugera kuri iyi ngiyi. Nitwa Gaheza, nitwa Simba. Soloba Films yari season ya mbere nuko tuyirangije. The Forest final episode 28. Siya tuzabona ni muzikurikira. Tuzabona ni ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10 dukora sezo ya kabiri. Mu gihe rero iyo ngiyo itaraza, mu minsi iri imbere ndabatama indi sezo ya danje noneho. Ya danje koko irenziye. Tuzabona ni muzindi. Ciao bye bye.